So, tide bari odi baka na ala sei fu kondee, vanaf a zuiden gwe ini a noorden, a oosten gwe ini a westen, wi e bari odi. Associé, tapu leti ya tide, nanga wan fu den belangrijk sama fu a pisi momenti pe u de ya nownow, èn dati yu mus sabi. Èn wi o meki a bari odi. Mevrouw? Mi e bari odi na ala sama, mi nen na Priscilla Dausa, u sabi mi enke Puku Shani, èn mi na ABOP kandidaat numbu 9 a ini Paramaribo. Oké, a taki en kba taki en na ABOP kandidaat numbu 9 a ini Big Town, Paramaribo. Oh, san yu a nen Dausa? A nen Dausa na mi gaanmma nen, èn a nen fi en ben de Dasa. Ma yu seefi sabi fosi te den SBB sama ben e go a kondee, a no ala yuu den ben e sikiifi sani bun, den e poti a W go a ini. Ma a nen di mi e tyai, dan mi e tyai a nen fu mi gaanmma Dasa, ne den e poti en kon toon Dausa. Oké, Dausa. Sortu liba sama na Puku Shani? Te mi e teli fu kondee, dan mi e teli go na a se fu Kotika, mi dda kondee, na Peetondo anga a se fu Manyabon. Èn den sama fu Manyabon abi sama go doo te na a se fu Santigon. Te mi e teli na a se fu mi mma, dan mi na Mafiamba Pansu, dati wani taki Lantiwei, mi á e teli kondee ete, dan mi á kai en. Èn mi e teli tu go na a se fu Kawina, a kondee di de ete, Pinika. Oh, Pinika! Ye. Pinika na a kondee fu a president, no? Aha, a yesi. Mi mus luku bun ya, no wan neefje fu a president. Nee, nee, a á doo a mi anda. Oké. A diipi kon, ma a á doo a mi anda ete. Oké. Pinika na dapai kondee. Oké, moi tori. Ma a nen fi yu geweldig, Puku Shani. Ferteri den sma a nen fu Puku Shani, san na enseefi? We, Puku Shani, eigenlijk, Esther Pinas gi mi a nen ya. Na Efraim ya, Esther Pinas. Esther Pinas. Èn na Efraim ya u ben de, bakatongo kai en sarcastisch. Buskondee sama, te a pikin, kande den meke tu pikin, wan lebi, wan baaka, dan a lebi wan, dan den o kai en baaka uman, yu e si a baaka wan, den o taki a lebi uman. Dus den e daai en. En Esther ben de altijd rustig. Maar mi ben e kai en Poli Sani. En so en dati kai mi Puku Shani. Dus eigenlijk a nen juist na a moo druk wan, a moo taki wan, ne en juist kisi a nen fu a lief sama, Puku Shani. Puku Shani, dus Puku Shani, efu yu taigi mi, dan a e betekent lief. Yes, lief meisje. Ma Puku Shani ya opo opo. Ya, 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 sowieso. Faya. Sowieso. Oké, wel. Wel, tide un wani Puku Shani a faya, wan wani a ferteri un. Sama na Puku Shani eigenlijk? We, Puku Shani na wan yonku umanpikin, mi e teli fu Okanisi, ma omdat mi kweki kon a Saamaka sama mindii tu, dan mi e taki Saamaka tu. Mi kweki kon na Efraim Zegen, dan a pisi ten de dan mi ben e de a Pniel Skoo, dan baka dati u froisi go a Witbooi, yu seefi sabi a yu osu sani. Mi mma ben e pina anga u altijd. Mi mma ben de altijd wan alleenstaande moeder vanaf mi geboorte. En a e seli a woyo en a ben e figi skoo. Dus mi á ben abi wan jeugd pe mi ben abi en great. Baka dati, kon taki Witbooi, mi tan, mi go a Flora Skoo. En ape mi meke a sani mee di den e kai discriminatie. Den ben e kai mi Dyuka. Dan te den ben e kai mi Dyuka, dan san mi ben e du, dan mi ben e taki Saamaka. Bika a Dyuka tongo, a e moo gei a Ingiisi, dan a e moo gei a Sranan, dan den e fusutan. Ma te mi taki a Saamaka, dan den á ben e fusutan. Oké, nice. Dus mi ben e gebruik a Saamaka enke wan sortu bescherming gi miseefi. Yeah. En a so mi kweki kon, baka dati mi go a AMS, mi meke AMS af. Het was, a laatste yali ben moeilijk, dus te anga AMS mi á ben tan sidon noiti a skoo. Ma a laatste yali fu AMS a ben moeilijk. Mi ben abi mi eerste boi, waardoor a skoo ben kon moo taanga. Maar toch, mi zette door te enke mi kaba ADEC, mi du geschiedenis. En a geschiedenis di mi du tu, di mi studeer af, mi studeer af anga wan onderwerp fu Lantiwei. Geboorte en rouwrituelen bij de Aukaners in het dorp Lantiwei aan de Kotika. Heel mooi. Dus dati na Puku Shani, nownow de mi e motiveer den yonkuwan, omdat mi feni en belangrijk taki den go a sikoo go doo. Vanaf mi abi 15 yali, mi e gi voorlichting. Engels den e taki peer educator. Dus mi e pubei tapu mi fasi fu leli yonkuwan bun sani, fu tamaa den kan kon a seefi enke fa Puku Shani de, dan u abi moo Puku Shani a ini a samenleving. Oké, heel mooi. Oké, wel, Puku Shani kisi gi a partij den e kai ABOP. Yes. Mi e yere den taki a enige partij nanga bevrijding a ini. Sowieso. Oké, yu kisi gi en. Reden waarom? A eerste sani di mi aksi, di mi doo ABOP, na den statuten. En di mi teki den door, dan a sani di val mi op na a seefi sani di yu kai de. Bevrijding door duurzame ontwikkeling van het volk en Suriname. Dati na a denki fu ABOP. En sanede meki a e pasi na mi, a skoo di mi du seefi, geschiedenis, dan wi e du tourmanagement nanga den sani de. En den sani de abi te maken nanga duurzaam. Den sani de abi te maken nanga den sama seefi e teki a leli, dan den e yeepi denseefi. Wi á e go dan u taki, ei, luku wan kolu ya. Tamaa o kon baka, fi, tamaa yu kon baka fu aksi wan wan kolu. Wi e leli yu fa fu yuseefi meki a wan kolu. Dus a idee de, a e pasi bun anga san mi ben gwenti du kaba. En daarom meke mi taki, mi e sluit mi aan na ABOP. En ook tu a voorzitter, de heer Ronnie Brunswijk. Daarom meke mi, te mi e taki ABOP, te mi e kort en af, mi e taki a Bravo Wopoi. A voorzitter ya de wan sama, useefi sabi a pisi fu jungle, daai lontu, ala den sani de. Ma nownow a de wan sama anga wan meestertitel. Dati wani taki a no sidon. A go doo, yu e si taki yu e si a verbetering. Fosi den ben e deegi e lafu taki a e tyai taki, a e taki anga accent. Nownow te a e taki yu e si a verbetering. En mi feni taki sowan sama na wan leider di yu kan volg, omdat behalve taki a e feti gi en bakaman, a e feti gi de rest fu Saanan, a e soi tu taki yu á mu tan stationair na wan posisi, yu mu e puubei namo, e puubei namo fu pali boto, go anga fesi. Oké, heel mooi poku, Shani. Dus stellig now, yu sluit yu aan na ABOP. Yes. En baka a leider Masa Ronnie Brunswijk. Sowieso. Vaak wordt gezegd dat na en na a echte Dyadya Buskondee leider. Yes. Yu e ontdek en. Sowieso, sanede meke mi e si en enke a echte Buskondee leider. Omdat Buskondee sama, fanafu u de, u á e tan a sama ondoo. U nái teke pina fu sama. U abi saka fasi, ma u á e teke pina fu sama. En en de wan fu den sama, te mi e luku a geschiedenis, te mi o taki, ei, wan man enke Boni, dan a man de, a ben de wan sama di e taki, hei, mi o go, yu o pina mi sama, dan mi tan ape luku. En a seefi sani de mi e si na Ronnie Brunswijk. A nái tan dan a luku taki, hei, den e pina den sama fi en, dan a sidon, want san a de ape? A kan libi en libi fi en gewoon buiten politiek. Ma toch a e kom op, toch a e taki san de fanowdu, a e kom op a ini DNA, a nái go siibi a ini a DNA enke son sama. Dus a sani de mi feni taki a belangrijk, en dati e toon a leiderschap fi en gi busikondee sama. En nownow de, bijna a e pasa a punt fu busikondee sama kaba, a e go tapu a nationaal. Te yu luku kon a ini ABOP, den sama san e sluit den aan. En a sani de kan efu yu abi wan leider san e feti gi hii Saanan. Oké. Dus, sowieso. Monitoring. U ontdek ook tu taki nanga a komst fu Ronnie Brunswijk a ini Marron politiek, ne Marron politiek fende wan pasi. Ya. Kon moo bigi, kon moo breed, anga wan lo sani san no ben de ini a Marron lontu. Yes. Yu si en tu? Sowieso. A eerste Marron di go a DNA ben de meneer Liefde. En den ben poti meneer Liefde via NPS. Ma fosi den ben poti den sama de, bijna den á ben e suku taki, ei, yu mus poi sikiifi of yu mus poi du sani. Den ben e poti yu voor de vorm. Dus fu kisi sten. Meneer Gadden seefi, a wan sama enke busikondee sama di go a ini DNA namens VHP. Ma san den ben e du, a ben de sama den sidon, den de fu den. Ma vanaf Bravo kon a ini DNA, na ape a opo doo gi taa busikondee sama. Te u luku Dinotha Vorswijk, na a moo yonkuu sama a ini DNA, na wan busikondee dame. A gi mogelijkheid na taa busikondee sama, enseefi no tan de en wawan. En behalve dati tu, enke wan leider, a e opo en mofu namens den busikondee sama di de a ini a Saanan ya. En dati mi fende taki na wan fu den leider sa opo pasi, en a e tan opo a pasi go doo. Ya, ma zuiver. En now, kon u taki a verkiezing ya. A wroko echt, of a opo pasi gi den yonkuwan. Sowieso. Thans na wan man san e opo pasi gi yonkuwan, ma dan a moo yonkuu minister a ini a ten. Ya, ya, ya. Mi denki na Bravo fosi tyai en kon a fesi. Yes. Gi yonkuwan a kans. En yu buku sani sidon, ne yu taki, ya, mi ready, mi o poti miseefi kandidaat fu a assemblee. San trigger yu so taki ya, mi e go fu en? Eigenlijk fu mi planning, dan na 2025 fosi mi ben o go gi DNA kandidaat. Level, ya. Ya. Ma yu sabi te yu de na a wooko, dan den taki a ná yuseefi e meke yuseefi. Na sama e meke yu. En op een gegeven moment mi du somen sani, vooral a ini a pisi tyai go about wooko anga yonkuwan. Pe omen sama taigi mi taki, meisje, a ben o bun fu yu ben doo de ya na. San yu du ya, yu meke moiti sai, yu abi a capaciteit, yu abi a potentie fu go a DNA. Èn den taki efu ipi sama e taigi yu a seefi sani, yu á mu wani pasa ala sama mofu. Dus op een gegeven moment di mi kisi a motivatie fu du en, èn a partij seefi taki ala fasi u wani gi yu a mogelijkheid, ne mi taki oké, dan ben ik bereid om het te doen. Oké, dus den opo doo gi yu enke wan echte piepjonge dame. Yes. Fu go ini a DNA. Ma go ini a DNA na zomaar wooko di yu de ape. Sowieso. San yu mu du. San na den fosi sani di puku sani taki, ei, mi sa wani paki den sani ya aan. We, een van, mi abi verschillende focuspunten. En den focuspunten fu mi de verschillend op basis van jongeren. Te wi e luku den yonkuwan san e meke sani, kande omdat mi vanaf mi yonku mi kweki kon na a pisi fu woyo de. Dan mi mma altijd a ben e taki u mag yeepi e luku en stand, maar a á ben e poti u bijvoorbeeld fu seli saka. A ben e taki di wi o go seli a saka, di wi o fende a moni, wi á o go a sikoo moro. Oké. Dus a ben e let erop. En dati meke jong ondernemerschap, mi wani stimulering, ma mi wani stimulering tapu wan positief fasi. Mi wani a de mogelijkheid gi jongeren a ini a kondee ya taki, winsi den o du a sani, kande den e meke enke fa den sani di mi wei ya, keti sani so. Ma a mu de taki a de wan noodsituatie taki a mu fika ini sikoo. Mi feni taki a ondersteuning de mu man de vanuit de overheid. Dati a wan fu den sani di mi wani feti gi. Te wi e luku buskondee, dan wi e luku taki wi e gi pangi. Dat is een van de geboorterituelen. Ma te u gi a pikin pangi, efu u gi a pikin pangi, ne a abi 16 yali. Gi lanti a pikin de no abi a vrijheid ete. Fu un buskondee wi e gi en a vrijheid taki efu a, bijna efu a ben o libi anga man, a man kan kon aksi sama en so. Ma fu lanti efu a mu go a data, efu a wani teke a sani di den e kai voorbehoedsmiddelen en so, a verplicht fu go anga ouders. Dus a gap di de tussen traditie en wet, wetenschappelijk, a gap de, mi feni taki a sani de den mu werken eraan en wettelijk a sani de mu de wan sani di zeker. En a ini DNA, a verkiezingsprogramma di ABOP abi nownow de, mi de wan sama di luku en kaba, en mi de a sama di o de a ini DNA fu luku taki ABOP, den sani di den poti a buku, winsi anga sama den o go wooko, den holi den eraan. Wan taa sani di belangrijk, mi wooko yali, omen yali a ini Boven Suriname. Pe un meke a 3D-kaart fu vanaf a poki gronsi anda go te a boto pasi. En dan yu e si taki buskondee sama, wi abi un paati, Matawai fa a paati anga Saamaka, Saakiki fa a paati so anga ala den sani de wi abi kaba. Maar toch VSG á man fende bijvoorbeeld a ratificatie ete fu grondenrechten. Te wi e luku go na a se fu den Ingi, a sani de seefi e tel. Dus dati na wan fu den sani di de a ini verkiezingsprogramma fu ABOP tu, en mi wani meke muiti a ini DNA fu taki taki a sani de seeka. Omdat saide, te un luku go a ini a geschiedenis, dan fosi te anga kon taki de jaren 1700, dan den ben e go a den gaanman fu u, dan den ben e aksi den gaanman fu u taki a pisi wataa fi yu ya baa, mi sa wooko udu ne en. Dan te a gaanman ben taki, oké, yu sa wooko. Dan pas yu ben e kon a foto fu kon aksi toestemming. Dus na gaanman ben e gi fosi, dan yu ben e kon a foto. Ma nownow a tafa a daai. San e pasa nownow, na foto ya den e de, den nái sabi pe a peesi de seefi. Den gi en, èn den sama e kon wooko, winsi a sama e tan ape, den nái span en. Dus den sowtu sani de mi feni taki a grondrechtenvraagstuk, pe a sikiifi doo pampila de internationaal seefi, den taigi u kaba taki u de na a bun pasi, dan mi feni taki a mu pasa a ini DNA fu a kon echt tot recht enke fa a ben de a bifo. Ya, ma ya, wan bigi probleem tu, want mi luku bigi basi tra dei, pisi Brokopondo, dape bijna den gi ala den concessie weg. Ya, dus enke fa concessie e gi nownow, toch? Net na a sani mi e taki, enke fa concessie e gi nownow, a e gi vanuit foto. Ma te wi e teli a leti fu busikondee vanaf 1760, 10 oktober 1760, september 1762, anga te du fu den Matawai kai kon, dan na gaanman abi taki. Èn te yu bestudeer geschiedenis, dan yu e si taki den wet di meki a fesi, eigenlijk den e teli ete. Ma te yu á sabi sani fi en, dan den o poti yu fa den wani, den o du san den wani. Èn efu concessie gi kaba, a ná a toobi, ma a wini fu a concessie, dan a mu go na den sama di e tan na a pisi wataa de. Wan taa sani bijvoorbeeld, luku nownow den e poti zonnepaneel na den verschillende kondee, den e taki den e poti faya. A sani de a ná wan sani di na gaan sani. A faya ben mu de kaba, bika na wi buskondee sama foloisi komoto, poti omen sani fu wan ondoo wataa fu faya sa kon. Maar omdat un nái sabi altijd den rechten fu un, èn wi abi leiders leki Ronnie Brunswijk, a ini a DNA fu e tai haal bepaalde sani aan, meke a e moo moeilijk. Dus winsi concessie gi, a ná a toobi. Maar efu wan percentage e go a foto, a seefi percentage de. A seefi percentage de mu man go a buskondee via den gaaman di wi abi, via den leiders di wi abi, via den stakeholders di wi abi a ini a buskondee. Bika sama de di sabi fa fu yeepi buskondee go a fesi. A á mu de so namonamo taki na foto wawan e seeka sani kon na a se fu decentralisatie. Èn na foto wawan e fii a switi fu a wini fu buskondee. Dat kan niet. Oké, heel leuk. Dan di kai Bravo nen baka, dan mi e fii taki, ei, na Bravo na a man di de taki kan sidon a tafa èn taki anga den man. Sowieso. Di no e de ya knekker di de. Sowieso. Sorry, dati ben hali a fesi amba. Ma oké, a wan sani ini a kondee nownow. Na a verkiezing, i abi den dai na sma. Dan den e bai. Puku sani de fu bai. We, puku sani ben sa de fu bai ai. Ma a foloiti di bala fu foloiti de fion fion, a ná wooko. Dati wani taki, winsi den be o kon anga takataka miliyun seefi. Ma no, efu i si a fluit di Bravo fluit, mi á o go e. Oti fu mi. Dus i gi en duidelijk aan dati puku sani no de fu bai. A nái wooko. Dus na wan sma na fu lasi en ten. A de fu den puku sani den be bai kaba o. Oké. Ma a nái wooko. A nái wooko. Puku sani e go duidelijk gi den Marron jongeren, kon un taki nownow tapu a eerste plaats. Dus a moi dati un de volk, vooral unu leki Marron jongeren, taki a dei fu 25 mei, no wan taa denki na fu de, kon un taki nownow so, wi e meki wan duidelijk afspraak, taki 25 mei, i gwe na stembus, district Paramaribo, nummer? Lijst nummer 11, nummer 9. Lijst nummer 11, ye toch? 11, te i kisi a lijst, ala den partij de na en tapu. 11 i mus luku. Ya? 9. 9, dan yu e poti en gi Puku Syani, Dausa. Wi á mu suku Puku Syani, a Priscilla o de ape. Oké, Priscilla Dausa o de leti ape. Dus dan yu e kleur en, dan yu de zeker taki yu abi wan dyadya taanga yonku uman enke yuseefi a ini a Nationale Assemblee. Èn a o de wan sma di tyari den doo, yu kan miti en, yu anga en kan taki, un kan wissel fu gedachte, fu san un wani, san un lostu, sowtu sani a kan tyari go tapu tafa gi un. Wi e si en, a de duidelijk now. Want leti fa den taki, efu un lasi a disi ya, ya un man sabi san yu lasi. Dus daarom meki Puku Syani de ready, klari, anga ete 17 taawan ete, nee, kon taki ete 16 taawan ete, want totaal na 17 dede. Ma Puku Syani tan ape enke wan dyadya yonku umanpikin ini a Nationale Assemblee, gi den buskondee umanpikin vooral. Yu e taki tori fu onderneming, dati i si wi e meke pangi, wi e doo a podo, wi e doo komu, ala den sani dati. Dus pasi de, pasi de fu un seti den sani dati fu un kon bigi internationaal. Ya? Sowieso. Ya, wan laste sani taki. San mi wani taigi yu, Saanan, wantu moo, wi á feegete, geli fiti baaka, a Bravo o poi. I no kan druk da i don. Soi taki yu na uman anga man fu a sani di yu o doo de, lijst nummer 11, nombu 9. Lebi en gi Priscilla Dausa bada, u weli fu a tralala. Gaantangi fu u anga lesipeki. Oké, nice. Miseefi gi ala sma gaantangi fu di un ben teke un ten. Un no lasi te arki, un arki ma un mu holi en. Ya? Dus wi e taki baka te enke wan taa leisi te a de ya baka. Want disi na a laatste wan. A o de ya baka fu kon taki anga yu. Winsi a ten doo, i poti en kaba, dan now a ten o de te a de fanowdu, a de ya fu taki anga yu. Dati na zeker. Ma dan un gi gaantangi fu a leisi ya so. Wi e meke wan afspraak, 25 mei, na a lijst fu ABOP. Bam. Yes. Yesi de fu yere.